Nous avons ici un atelier à dimension humaine. On est ici pour personnaliser notre expérience et vous donner le meilleur du cycle. Nous travaillons avec des partenaires réputés, à savoir les grands équipementiers du cycle, tout ça pour pouvoir pourvoir à toutes vos demandes, tous vos besoins, le plus efficacement possible et avec un matériel au meilleur rapport qualité-prix. Et bienvenue dans notre beau magasin, un magasin complet où vous y trouverez du matériel pour tous les goûts, pour toutes les couleurs, du l'entrée de gamme jusqu'au haut de gamme, de quoi aller découvrir nos belles bosses sur les véloroutes ou alors en cyclotourisme, mais aussi du VTT pour aller nous aventurer dans nos belles collines.